I don't think we ever met during the interview process. Do you want to just walk me through your resume and tell me about why you're interested in investment banking?大家好，欢迎来到说说美漂。这些截取呢，是我在最近一次面试校园招聘的时候问学生的一些问题。可以看到呀，在面试的时候呢，介绍自己以及解释为什么想要加入投行，是所有面试第一个会被问到的问题。虽然呢，网上对于如何回答这个问题已经有了很多的建议以及资料，但是我在准备视频的时候呀，发现这些网上的建议呢，都是非常的笼统，而且没有抓住回答这个问题的精髓。所以啊，接着上一次剖析投行招聘的视频呢，今天我就来详细分析一下对于这个问题应该要如何回答，来帮你建立起一个你的非常个人的回答。那还没有观看过上次视频的小伙伴们呢，可以查看视频右上方的链接或者视频下方的简介来做更多的了解。那在视频的最后呀，我也会放上我在今年面试当中所遇到的真实的回答以及我的点评，让你呢能够更直观的了解如何回答这个面试当中最高频的一个问题。那这期视频呢，是积累了我自己从大学面试一直到如今成为了校园招聘官的一共10年的经历。那如果你觉得这期视频对你有用的话呢，希望你也能够帮我积累点赞键以及订阅键。这样的话呢，你就能够在视频网站上面看到更多我所总结的关于在美国工作、投资以及生活的视频了。而我呢，也会更加有动力的更新视频了。言归正传，我们再说回这个面试问题。那这个面试问题啊，之所以高频呢，其实也非常好理解，因为对于2个从来没有见过面的人来说呀，一开始介绍自己以及职业动机呢，是能够最快速的拉近面试官和求职者关系距离的这么一个对话。虽然每个人过去的经历以及工作各不相同，但是对于动机关乎梦想的谈话呢，是最能够引起共鸣的。这样呢，求职者和面试官就能够在感情上面建立联系，让面试官在面试的过程当中呢，更加想要帮助你完成梦想，而不是单纯的在审核你。因此呀，如果你对于这个问题回答得好的话，那你就在情感上面赢得了面试官的青睐，而你的面试呢，也就成功了一大半了。自我介绍的部分呀，其实非常简单，通常都是通过一句话来简单的介绍一下自己是什么学校的，以及目前在干什么。但是怎样才能打造一个好的求职动机的回答呢？那和之前分析招聘方法的视频一样，我这个视频的价值是在于能够帮助大家总结重点，帮助大家呢找到4两拨千斤的方法。所以我先提出一个准则，然后再详细的解释具体应该怎么做。我根据这些年的面试经验总结下来呢，其实最好的答案就是让你显得你与生俱来就是应该要进入你所应聘的这个行业的。那重要的准则呢，我就再重复一遍，就是你对于求职动机的回答一定要让你显得你是与生俱来就应该要进入你所应聘的这个行业的。那与生俱来这点应该要如何展示呢？这就需要通过你把每个你所提到过的以前所经历过的高光时刻，都和你想要应聘的工作内容以及工作性质联系在一起。通过把以前的经历和应聘的工作不断的做联系，来达到与生俱来的效果。什么意思？拿我的老本行投行来举例，就是你首先要了解并且列出投行的一些工作内容以及工作性质，然后呢，你再列出你最想要告诉别人的一些高光经历，最后呢，你再把这些经历和投行的一些工作内容和性质一一的联系在一起。那和投行的联系呢，可以是你以前曾经做过一些类似的工作，而让你对于投行的相关工作会感兴趣。也可以是你过去的工作以及经历缺少了投行的某种工作性质，因此呢，激发了你想要进入投行的动机。而那些不能和投行做联系的一些工作经历呢，是可以被删除的。即使这些经历可能是你以前工作当中的高光时刻，非常想要让面试官知道，但是你也没有必要一定要在回答这个问题的时候提及这段经历。那经过了上述的思维过程之后呢，你对于这个问题也就准备好了。那在这里呢，我就用这样的一个方法来构建一个回答作为例子，帮助大家更好的应用。首先我们先列出投行工作的一些工作内容和性质。
我在之前的视频当中呢，曾经详细的介绍过投行的工作内容，那这里呢我就不再赘述了。感兴趣的小伙伴们呢，可以通过视频右上方的链接或者视频下方的链接来做更多的了解。那这里呢，我就列举2个经常被提到的投行工作性质作为例子。投行的工作核心是 professional services， 就是职业服务类的，最主要的业务呢就是服务客户，这就会让你遇到各种各样不同的客户和案例，非常的具有新鲜感。那另外呢，投行的工作内容本质其实是交易型的，就是 transactional， 就是说做完一单项目之后其实是能够立竿见影的看到结果的，所以非常以结果为导向。所以服务客户 serving clients 以及具有影响力、具有结果性 creating impact and result 这2点呢，就可以融入到你的回答当中了。那为了完整这个回答的例子呢，我再列出一个我以前职业的高光时刻。看过我的职业和薪资介绍的视频的朋友们呢，就会知道我在进入投行之前也曾经从事过科技咨询行业，着重于4年前最火的新兴科技，帮助公司呢利用大数据和云端计算来建立新的电脑系统。当时我所做的一个最有趣的项目就是帮助一家保险公司设计一个新的科技系统，并且预算这个新的系统能够帮助公司节省多少开支。那这样一个看似和投行业务完全没有关系的经历，要怎样和投行做联系呢？那首先呢，咨询行业也是服务客户的，所以就可以用这样的相似点来说明自己喜欢帮助客户解决各式各样的商务问题。而对于具有影响力、具有结果性这点呢，我当时在做咨询的时候，其实也考虑到了影响，因此呢，才会做了预算，用来预估将要节省的开支。所以量化影响力这点呢，也是非常符合投行的。但是咨询师始终是客户企业运作的外人，因此呢，我并没有直接的见证到预算的结果被实现。在职业生涯中呢，往往也不能够真真切切的感受到这个影响力。而投行本来就是做一笔笔交易的，因此能够参与并且见证到整个交易的过程和结果。这样呢，也能够实现我想要创造影响力的梦想。所以我如今想要转行进入投行。你看，这样的连接呢，就既展现了我在之前做咨询的时候就拥有了符合投行的工作特质，又阐明了为什么投行才更加符合我所喜欢的工作。这样呢，就能够显示出你与生俱来就应该要进入投行这个行业的了。这么说来，你是不是觉得对于如何回答这个面试的高频问题，突然有点豁然开朗，但是还有点意犹未尽呢？没有关系，我们再来看2个我在今年校园招聘当中所遇到的面试例子。Yeah, why don't you maybe walk me through your resume and tell me about why you're interested in investment banking, and so that I can know you better. Yeah, of course. Happy to. So I was born in Japan. I immigrated to the United States when I was a child. So I spent most of my childhood actually in Maryland, outside of D.C. I went to for undergrad, where I studied geography, which focused on geospatial analytics. And I actually used that education to get my first job out of college at a boutique retail consulting firm in New York City, where I was advising up-and-coming brands on their expansion strategy. I did that for about 2 years, realized I wanted to learn more about the retail industry, so I actually pivoted in-house, and so last 5 years I've been at several global brands, including Coach and Stuart Weitzman. And I was mostly a merchandise planner, so I was responsible for building bottoms-up sales and inventory forecast and executing product strategy. And while I was at Coach, Coach acquired Stuart Weitzman and Kate Spade. It was their first foray into M&A activity. I was unfortunately not directly involved in those deals, but I got to see the impacts they had on the operational side, and that got me more interested in learning more about the deal making and what's being discussed in the boardroom. And I also, came to recognize that there's going to be a lot of changes coming in the retail industry. People are writing obituary about the retail industry already, and I knew if I stayed in retail, I'll just constantly be reacting to these changes, but I knew I wanted to be part of making those change. And so I wanted to be in an advisory role where I'd be at the forefront of the industry, helping make those decisions. And so when I was thinking about what I want to do next, there were different routes I could have taken, but I realized working as an investment banker on deals is one way to accomplish that goal. And it was also a great way to acquire new skill set and new knowledge, that's a little different from what I've been doing. And complement my pre-MBA experience. So that's why I decided to go to for an MBA, which I'm here right now, and recruiting for investment banking.
那这个回答呢，非常符合我在本次视频当中所提到的，每个经历都和投行做了连接。面试者呀，虽然在之前是做零售业的库存管理的，和投行完全没有关系，但是呢，他在工作中经历了公司买卖，引出了和投行的连接，以及他对于投行开始产生了兴趣，然后又利用了零售行业将来的行业变化，与投行呢能够通过公司买卖来促进零售行业的公司成长以及变化做了连接。这样的一个讲述体现了一个非常生动的，也是一个很个人的心路历程，让人觉得他与生俱来就是应该要进入投行这个行业工作的。我们再来看例子。Walk me through your resume and tell me about why you're interested in investment banking. Definitely, yeah, I can give you the full spiel here. So Okay. I'm from Southern California. I studied accounting and finance. And for the last 3 years, I've worked in audit at PwC. I'm currently an active CPA, which being a CPA in public accounting was about as much fun as it sounds. But it did allow me to build a strong technical foundation, which was really the reason that I pursued the route that I did. Wanted to bring to the table more of a diversity of experience and a granular understanding of financials, which I felt would be most conducive to long-term success in finance. And then luckily enough at PwC, I also got to see the transaction process from end to end. So I was staffed on like IPOs, debt issuances, S1s, business combinations, all that good stuff. And it was really there that I identified the strategy and execution side of transactions as something that I very much wanted to be a part of. Other than that, I very much enjoy following capital markets. I like working on small teams and in a client service capacity and even meeting, tight deadlines. And those are all parallels that I've certainly drawn from my previous role to that of banking. So over the last couple of years, 2 years ago, actually, I ended up taking a trip out to New York and met with as many different people as I could, both through my network and through LinkedIn, just to get a read on the banking landscape. And that was a very, integral part in me deciding to shift toward banking. Ended up becoming very apparent very quickly that the best route of transition was going to be through an MBA program. So here I am now and super excited to begin the transition into banking. 那这个回答呢，同样也是把自己的每个经历都和投行做了一个连接，也让人感觉呢，这个人与生俱来就是要进入投行工作的。但是呀，和上一个回答做对比呢，就显得不够人性化。所以啊，回答虽然合格，但是不够出彩。而这其中呢，最主要的原因啊，就是这个面试者在回答问题的时候，更像是在念简历当中的 bullet point， 就是简历当中的要点，而不是在讲一个有血有肉的个人经历的一个故事。那其实，在面试当中呢，还有更多的讲故事以及回答问题的技巧。如果大家感兴趣的话，如果这个视频集满了100个赞的话，那我就做一期如何在面试当中讲好你的故事的视频来回馈大家。如果你觉得今天的视频内容有用的话，也可以点赞并且订阅我的频道。这样的话呢，视频网站就会让你看到更多我所总结的在美国工作、投资以及生活的视频，而我呢，也会更加有动力做出更好的视频了。